Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Tahir, kali ini menjelaskan panduan transaksi tiket pesawat hudhud.id. Pertama, silakan buka hudhud.id atau hud.id di komputer atau di HP Anda. Kemudian klik login transaksi. Selanjutnya, ketik username, password, huruf acak, kemudian klik login. Jika Anda sebagai orang yang baru belajar, boleh username-nya demo, kemudian password-nya demo. Silahkan gunakan fasilitas ini. Nah, bagi member baru, silahkan buat PIN transaksi, angka saja, catat dan hafalkan, jangan sampai lupa. PIN transaksi ini sangat rahasia untuk keamanan saldo Anda. Nah, Anda lihat menunya sangat lengkap dan mudah dioperasionalkan, layaknya Anda benar-benar sebagai pemilik perusahaan tour and travel place. Silahkan dipelajari lebih rinci nanti. Nah, cari penerbangan yang Anda butuhkan, apa domestik atau internasional. Pilih salah satu maskapai yang Anda inginkan atau semua maskapai. Sekali lagi, Anda bisa memilih semua maskapai atau pilih salah satu maskapai. Kemudian pilih kota asal, kota tujuan, pilih sekali jalan atau pergi pulang. Tentukan jumlah penumpang, dewasa, anak-anak, bayi, kemudian klik cari penerbangan. Nah, inilah tampilan hasil pencarian jika Anda memilih semua maskapai. Maka program mengurutkan harga paling murah sampai paling mahal. Dalam hal ini yang paling murah adalah Sriwijaya Air. Kali ini Anda klik saja Sriwijaya Air. Ini yang tampil. Nah, rincian harga Sriwijaya Air yang Anda klik tadi 691.900. Bila Anda setuju ini, tinggal klik booking penerbangan ini, maka keluarlah data untuk isian penumpang. Ketik nama penumpang ya, dan nomor HP penumpang, itu saja. Nama penumpang, nomor HP penumpang, baru klik booking data penumpang ya. Nah, setelah diklik, maka keluarlah kode booking yang Anda order. Sisa isut selesai. Sangat mudah sekali. Anda dibantu dengan program robot yang luar biasa dari hudhud.id. Bila mana Anda membuat layanan penjualan tiket, Anda bisa tambah biaya admin ya. Nah, mari kita lihat bagaimana rincian harga dari tiket ini. Harga agen itu 691.900. Nah, adapun harga bayar Anda hanya 665.845 ya. Anda dapat profit Rp26.055 ya. Apa harga ini benar-benar murah? Nah, silakan bagaimana harga di maskapai, beri langsung ke maskapai, ternyata harganya Rp706.900. Anda lebih murah Rp41.055 karena beli di hudhud.id. Sangat bagus sekali harganya. Nah, untuk isut, perhatikan sisa saldo Anda pada pojok kanan atas, berapa saldo Anda yang tersisa. Nah, bila mana tidak cukup, silahkan top up tambah saldo sesuai kebutuhan saja. Berapa harga yang ingin Anda isut. Tidak ada syarat minimal saldo tersisa, boleh Rp0 ya, boleh Rp0. Untuk tambah saldo, Anda klik top up, baru klik request top up ya, request top up, pilih bank yang Anda inginkan, kemudian ketik berapa jumlah yang ingin di top up. Misalnya Anda klik ya, ketik 20 juta, 25 juta, kemudian klik request tiket top up, maka keluarlah angka 25.630 misalnya. 630 ini adalah kode unik. Nah, silahkan segera transfer ke rekening perusahaan sebelum batas transfer ya. Ada batas waktu transfer. Setelah transfer beberapa saat kemudian saldo Anda bertambah secara otomatis ya, tidak perlu konfirmasi. Nah, inilah tampilan bila mana Anda memilih tadi salah satu maskapai, misal Lion Air saja, Garuda dan lain-lain. Contoh dalam hal ini Anda pilih Lion Air ya, Lion Air. Maka muncullah di sini tabel kelas-kelas harga yang ada di penerbangan, misalnya Lion Air. Anda sisa pilih jam berapa mau berangkat, klik di sana, maka keluarlah data harga dan untuk masukkan data penumpang, nama dan nomor HP penumpang, baru klik booking data penumpang. Proses booking, klik OK. Ya, keluarlah kode booking yang Anda inginkan dari Lion Air. Anda sisa isut saja atau mau tambah biaya admin, baru di print, boleh juga.
Nah, untuk lebih detail, klik data pemesanan, ya, kemudian klik booking, maka keluarlah hasil-hasil booking yang Anda di sini. Bila mana Anda sudah setuju, Anda juga bisa klik issued di sini. Setelah diklik issued, tentu terpotonglah saldo Anda sesuai dengan harga bayar yang ada di sini. Nah, apa yang terjadi setelah diklik issued? Anda bisa ambil tiket issued-nya dengan klik data pemesanan, issued, dapatkan tiket yang sudah di-issued di sini, e-tiket. Klik e-tiket. Nah, ini profit tiket ini 115.700 rupiah. Nah, silahkan download tiketnya, e-tiketnya. Selesai, keluarlah tiket yang Anda order. Mudah sekali order tiket di hutut.id. Selamat bertransaksi ya, selesai. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.